Yietc zungv mienh muoz-doic, yie jangx gorngv deix Janx waac, yie tov caux mbuo yietc zungv gorngv deix mienh waac. Yie sienx gorngv mienh waac taux mbuo nyei hnyouv, taux mbuo nyei fu'juv weic zuqc mbuo Iu-Mienh. Da'yietv yie tov tongx nimc taux mbuo yietc zungv njien dauh, ndau wuov mbuo ih hnoi yiem naaiv nyei domh mienh fu'jueiv gox lunx. Lengc jeiv nyei yie tov laengz zingh taux ndau wuov Zeuz Guei Zoih, ndau wuov caux jienv Gauv Yienx, Jauv Saan, aengx caux jienv ndau wuov Kenny Dangc fai ndau wuov Dangc Jiem Dinh. Ninh mbuo duqv nzipc jienv caux jienv zinh ndaangc nyei baeng gorng mienh zungv board director la'haaix. Ninh mbuo gorngv heuc gunv sic guanh, zoux bun norm gorn mv daic, nzipc jienv taux ninh mbuo aengx lorz duqv yietc guanh ninh mbuo nyei kuv board, ninh mbuo kuv gunv sic guanh, daaih dorh jai bun mbuo mangc mv deix naaiv. Ninh mbuo duqv mv mangc faix ginv nyei fa'daaih, tengx hnangv mbuo gorngv naaiv tiux gong, tengx nzipc jienv aengx tiux douc jauv mingh 4 hnyangx. Yie za'gengh haiz duqv mengh dauh yaac gengh longx hnyouv haic. Yie tov laengz zingh mbuo yietc zungv loz-president caux jienv mbuo nyei gong-mienh aengx caux jienv ih zanc mbuo ginv daaih caux jienv juangc gong zoux wuov deix zungv mborqc. Yie tov laengz zingh mbuo camv haic. Ga'hlen nyei wuov deix longc Janx waac laengz zingh aqv. Mbuo yaac ziangh hoc lauh naaiv yie tov wuov ndau wuov mbuo yietc zungv zipv hiuv gorngv a'jang gorngv Janx waac wuov deix duqv yie zuqc nor. Mv baac lengc jeiv nyei laengz zingh taux dongh wuov naaiv nyei goux mv nzunc gong, liuc leiz taux mv deix gong-bou bun mbuo yietc zungv duqv maaih ih hnoi norm yinh liuc nyei deix mienh hnangv naaiv, yiem Leiz Wuonh Fongc, caux jienv ndau wuov Anastasia, caux jienv ndau Peter Pan, caux jienv Jack Chao, aengx caux jienv ndau wuov Brian Daah, Sai Chao, aengx caux jienv ndau buonv-deic nyei jien, hnangv ih zanc naaiv ndau wuov Frank, fai mbuo mienh gorngv heuc ndau Bienh Saeng Fin Orn, aengx caux jienv Tony Lee mbuo, caux jienv naaiv Gauv Foux mbuo yietc zungv, goiv wangc mbuo yietc zungv zoux nyei kuv gong za'gengh a'hneiv haic, laengz zingh haic. Mv maaih ziangh hoc gorngv mv nzengc, mv baac tov laengz zingh camv. Tov bun mbuo zoux nyei gong nqoi biangh ziangh biouv mingh nqa'haav hingv. Ih zanc norm Iu-Mienh nyei gorn naaiv maaih mienh oix hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc, maaih haaix nyungc haih tengx duqv yie mbuo. Yie tov gorngv mbuo aqc duqv jangx camv haic. A'ndorm yie mbuo gapv jienv doic koi wuic, ninh mbuo gorngv naaic gaax se gorngv baeqc fingx mienh naaic nor mbuo zoux nor zoux. Yie mbuo yietc zungv gorngv, maiv lamh jangx dorngx dorh nyungc daaih yaac jangx mv duqv, dorh mbuo mv duqv. Tov heuc mbuo yietc zungv lomh nzoih sung jiex buoz daaih hnangv nor biaa norm mbu'ndoqv. Mbuo gorngv gan naaiv mbu'ndoqv mingh, daauh norm mbu'ndoqv nyei nernh jiex zoux dongh wuov mbuo liepc daaih nyei gong-bou heuc mission statement. Gorngv mbuo oix zuqc njaaux mbuo yietc zuangx Iu-Mienh dongh hnyouv, dongh fiem, dongh eix, gapv qaqv, gapv zinh nyaanh ceix mbuo Iu-Mienh mingh nqa'haav hingv. Naaiv mbuo liepc daaih zoux nyei gong. Haaix nor zoux duqv mv deix gong mingh deix, maaih mv deix biei norm mbu'ndoqv. Daauh norm, mbuo zuqc heuc nzoih yietc zungv Meiv Guoqv nyei Iu-Mienh yiem domh mienh mingh taux fu'jueiv, yiem guai mingh taux hngongx, yiem nzueic mingh taux ginx dauh nzengc. Oix zuqc daaih gapv jienv daav za'eix. Naaiv se da'yietv norm, taux da'nyeic norm mbu'ndoqv. Da'faam norm ni, gapv jienv doic oix zuqc bouh haaix nyungc? Gapv jienv doic mbuo zuqc bouh taux doqc sou zieqv nzaangc nyei jauv. Cuotv liuz mv zeiz doqc sou, mv zeiz zieqv nzaangc, mbuo maiv haih janx mv zaaic ndiev zoux mingh. Hnangv naaic mbuo zuqc gorngv taux doqc sou zieqv nzaangc nyei jauv, bouh taux bun ninh jiez sin daaih, dauh dauh bun ninh haih doqc duqv sou hlang, mbuo oix zuqc hnangv zoux. Jiex daaih mbuo yaac oix zuqc bouh taux ndau wuov mbuo nyei guei jei leiz-nyeic caux mbuo nyei waac naaiv dongh da'feix norm. Nqa'haav laai da'hmz norm, hnangv janx gorngv nor mv zeiz zuqc funx gorngv nqa'haav laai, funx jienv jiex nyei yietc nyungc. Mbuo Iu-Mienh oix zuqc bouh m'sieqv dorn, bun caux mbuo m'jangc dorn dauh dauh fih ndongc, mv bun zanv m'sieqv dorn aiv weic diuv. M'sieqv dorn zoux mbuo nyei maa mv ging jiex aengx. Laengz zingh, laengz zingh. Mbuo nyei m'sieqv dorn yiem naaiv Meiv Guoqv caux jienv mbuo baengh jienv doqc sou, baengh jienv zoux gong, cuotv nzou-zinh bun jien jaa, jien jaa tengx jienv a'hneiv yaac weic laaix m'sieqv dorn caux jienv. Zeiz nyei saah a'hneiv gauh laengz zingh jiex. Mbuo aengx laengz zingh taux mbuo nyei m'sieqv dorn zoux ziex nyungc kuv jauv. Mbuo Meiv Guoqv naaiv doqc sou haaix nyungc duqv lawyer duqv ndau zoux ninh caengx sic nyei ndaangc, zorc m'sieqv dorn. Mbuo m'jangc dorn corc nqa'haav laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh. Hnangv naaic mbuo zuqc hoqc bouh mbuo nyei m'sieqv dorn, bouh mbuo nyei m'sieqv dorn hnangv nor. Mingh yietc jauv mingh, daaih yietc jauv daaih. Mbuo mv zeiz gorngv nzueic nyei dorngx mbuo ganh mingh, a'mangc nyei dorngx se heuc auv tengx mbuo zouv hnaangx nyanc. Ndau wuov nzox lui-houx hnangv, mv zeiz mbuo zuqc lomh nzoih baengh fim nyei zoux. Naaiv se kuv sic bun mbuo dauh dauh Iu-Mienh maaih mengh dauh mengh hoc. Liuz naaiv yie naaiv mingh, ih hnoi mbuo buatc liuz aqv, da'yietv zoux gong nyei mienh mbuo buatc nzengc mi'aqv. Gorngv taux mbuo oix zoux nyei jauv hiuv nzengc mi'aqv. Nyungc mbuo nor zoux mingh yiem ih hnoi mingh. Da'yietv nyungc mbuo zuqc za'gengh ei jienv jangx mbuo saauv daaih jangx mbu'ndoqv naaiv, horpc norh, horpc fim dongh eix, dongh hnyouv, gapv hnyouv gapv qaqv, gapv cong-mengh, gapv za'eix, gapv nyungc horngh kuv sic, daaih zoux bun mbuo maaih mengh dauh yiem naaiv lungh ndiev. Nzunc hnoi mbuo aengx zoux jienv mingh, nyei mbuo hnamv daaih zoux guaih zoux fai zoux nor zoux, yie tov mbuox mbuo mienh muoz-doic, weic mienh seix zaangc, mbuo mv mbenc zoux dorngc, maaih ziex dorh mbuo zoux dorngc nzengc, weic zuqc mbuo mv duqv mbenc oix zuqc zoux longx. Hnangv naaic yiem ih hnoi mingh, yie tov Iu mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic caux jienv yie lomh nzoih mbenc zoux longx kuv sic bun mbuo Iu-Mienh maaih njang-laangc yiem naaiv lungh ndiev. Mbenc zoux longx deix jauv zoux nor zoux da'yietv nyungc, mbuo yiem haaix ndau yaac baac, wuov norm guoqv-jaa jienv jiex, mbuo mbenc dauh dauh gorngv, yie laengz maiv bun zoux dorngc. Dauh dauh yie oix zoux longx, oix zoux horpc Meiv Guoqv nyei leiz. Meiv Guoqv yie yiem jienv naaiv, yie maiv mingh haaix ndau, yiem naaiv mbuo zuqc zoux longx zoux horpc Meiv Guoqv nyei leiz. Da'nyeic, mbuo oix zuqc mbenc horpc, zoux horpc zoux longx mbuo ganh gu'nyuoz. Mbuo lomh nzoih oix zuqc hoqc hnamv doic, hoqc tong nimc doic, hoqc yietc zungv laanh bouh laanh yiem naaiv Meiv Guoqv caux yiem lungh ndiev nyei Iu-Mienh. Da'faam ni, mbuo aengx zuqc aengx hoqc daaih caux jienv ga'hlen, ziex fingx yiem mbuo nyei ga'hlen wuov guoqv, yaac bun ninh mbuo zungv ceng mbuo Iu-Mienh, gorngv mbuo Iu-Mienh kuv mienh. Yie tov gorngv joux waac mbuox mbuo. I buo hnoi jiex daaih yie taux Richmond, caux jienv naaiv Sali Tatc Pa'porn mbuo mingh koi wuic caux jienv Janx-Laauv deic-bung daaih nyei คณะรัฐมนตรี การค้า daaih taux daaih ndiev maengx maaih dauh heuc John Boyer, zoux naaiv ndau wuov Alameda fai wuov norm county nyei yietc dauh ndau wuov councilman. Ninh daaih taux daaih souv jienv jiex gorngv waac bun nyiec guoqv nyei mienh muangx mv baac ninh mv zeiz gorngv ceng haaix dauh oc. Ninh gorngv, yie cingv ziex fingx mienh diex dorh gu'nguaaz daaih lauh haic aqv. Mv baac yie haiz maiv nangc longx. Zoux gau taux dauh m'sieqv dorn heuc Zeux Nyingh Feix. Naaiv dauh diex dorh daaih naaiv lauh aqv, mv baac yie buatc yietc zei dorh yie zei a'hneiv. Ih zanc yie bungx hnyouv jiex Iu-Mienh caux Iu-Mienh m'sieqv dorn. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv tov lomh nzoih mbaix naaiv mbuo zaangv mv gunv ninh yiem baac laengz zingh a'hneiv haic. Naaiv se kuv sic naaiv, mbuo zoux nyei kuv waac dongh naaiv. Jiex mingh ni, yie aengx tov mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv hnangv hnoi mbuo bouh duqv doqc sou nyei hnangv, gapv duqv hnyouv dongh fiem dongh eix daaih, lomh nzoih mbuo ndau wuov naaiv nyei gorngv waac bun ninh dongh bung huin. Mv dauh dauh gorngv dongh joux mv baac zuqc dongh nyungc eix leiz mingh nor, dongh norm hnoi taux naaic, mbuo hiuv nyei fai? Yiem naaiv Meiv Guoqv, se gorngv heuc mbuo mingh mborqv diuh dauh, mbuo yietc dauh mienh, janx maaih 1000 dauh, zeiz yietc waanc dauh. Mv baac se gorngv mbuo gapv hnyouv daaih dongh hnyouv nyei, taux ziangh hoc njiec qiex sing naaic, mbuo yietc zungv gorngv mingh haaix dauh bun haaix dauh, mbuo bun haaix dauh nor, mbuo dauh haih duqv. Yie jangx zuqc yiem jiex Oregon, maaih dauh, i dauh daaih tiux zoux ndau wuov mayor, tiux gau liuz zinh naaic, maiv haih คะแนน bun mv nqoi daaih liuz, oix zuqc dorh naaiv nyaanh da'yietv baengx mingh, maaih dauh longc nqorngv, maaih dauh longc biangh. Gorngv zuqc dauh duqv, naaic aqv, duqv wuov hungh hec jiux kang. Yiem Washington State, wuonh zunc mbuo daaih wuov, zoux gau mv cing mv cuqv nyei, saauv gau jiex jangx hingh 143 คะแนน hnangv. Se gorngv mbuo Iu-Mienh mbuo gorngv mbuox ninh mbuo, yie mbuo dongh hnyouv, mbuo daaih lorz yie mbuo, bun nyaanh yie mbuo ceix yie mbuo Iu-Mienh nor, yie mbuo njiec qiex zingh bun mbuo mingh haaix bung naaic, za'gengh mbuo haih duqv nyei nor. Ninh mbuo fingx นักการเมือง gamh nziex jiex mbuo, gamh nziex mbuo dongh hnyouv, gamh nziex mbuo horh norh, gamh nziex mbuo gapv jienv qaqv njiec qiex zingh dongh naaic hnangv. Hnangv naaic yiem ih hnoi mingh, mbuo oix Iu-Mienh njang-laangc yiem naaiv Meiv Guoqv caux yiem lungh ndiev. Yie tov Iu, tov Cingv, tov Kuinx, mbuo yietc zungv Iu-Mienh dongh hnyouv. Dongh hnyouv daaih mbuo yaac yietc zungv laengz zingh buatc guei zoih. Laengz zingh guei zoih meih jiez gorn daaih, yie mbuo maaih gorn nzengc jienv taaih zanc. Laengz zingh Jauv-Saan maaih hnyouv zoih tengx jienv ceix cuotv norm gorn daaih, mbuo cingx daaih nzipc taaih zanc. Laengz zingh Jouv-Sengx jiez gorn daaih mbuo cingx daaih nzipc taaih zanc. Laengz zingh Zanc-Zoih Yienx jiez gorn daaih mbuo cingx daaih maaih taaih zanc. Laengz zingh yietc zungv mborqv zoux kuv sic, mbuo cingx daaih maaih gorn taaih zanc. Yie mbuo mv haih zoux nyungc aqv. Mv baac hnangv jang ndau wuov President John Kennedy gorngv nor, yie haih bun ndau wuov tengx tengx duqv jienv ga'naaiv nyei tengx nyungc duqv nyei fai? Yie haih tengx bouh duqv nyungc, yie bouh nyungc duqv nyei fai? Yie haih fiev norm nzaangc, yie haih bouh tengx fiev duqv nyei fai? Mbuo dauh dauh hnangv nor naaic tengx doic liuz, dongh norm hnoi taux naaic, mbuo Iu-Mienh aah, maiv nyungc mborqv duqv mbuo mbaang. Mv gunv gorngv wuov ndau wuov haaix nyungc daaih dangc, mbuo mv king. Dongh norm hnoi taux mbuo dauh dauh maaih mengh dauh mengh hoc. Waac gorngv daaih lauh gorngv camv, ziqc zuiz deix tov ziqc zuiz mienh muoz-doic. Longc duqv deix tov mbuo dorh daaih ceix mbuo Iu-Mienh. Yiem ih hnoi mingh yiem naaiv Meiv Guoqv jiez gorn, mingh taux Laauv, mingh taux Taiv, mingh taux Việt Nam, mingh taux ndau wuov Zong Guoqv mingh, taux Faac Guoqv Canada nzengc. Yie tov buang gitv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic ginx dauh yiem ih hnoi mingh hnangv yie gorngv jiex daaih deix waac nor, bun ndau wuov yiem ga'hlen mbiungc dui daaih mv bun mbuo, bun ndau wuov ndorn nziaaux borngz daaih mv bun mbuo king, loz-guaav daaih mv bun mbuo, bun ndau wuov mingh haaix norm dorngx. Mv ginx jiex, se gorngv mbuo dongh hnyouv duqv jiez sin naaic, la'bieiv-baengx mbuo borngz duqv mbaang, maaih haaix nyungc mbuo zoux duqv hingh. Hnangv naaic, tov bun mbuo Iu-Mienh ginx dauh, dauh dauh zungv yiem ih hnoi mingh duqv njien-youh, duqv baengh orn, duqv njang-laangc. Tov lungh yaac ceix, ndau yaac ceix, Tin-Hungh yaac ceix, Bienh Hungh yaac ceix, ginx dauh Iu-Mienh dauh dauh gapv hnyouv yiem ih hnoi mingh, mv bun buoqc zaangc jauv daaih nqaeqv mbuo, bun mbuo yietc zungv nanv longx buoz, qam longx doic, ngaengc caengx mingh nqa'haav hingv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv, tov laengz zingh. Thank you, Mr. Chow, for his enthusiastic and inspirational speech.